ສວັສດີບ່າວຍັງຈູມມາດອວີດີໂອໃໝ່ໃຫ້ຂ້ອຍນຶງບັນຫານຄືຍັງຕຽກຕອງຈຸດມື້ນັ້ນການໂມເດລິງໃນອອບຊິດມື້ນີ້ນະລັກສະນະຊິດອບແບບນີ້ນະບອດທອລໃຫ້ນຶງແຄບໂອເຄຈັ່ງຍັງຖືຖືການໂມເດລິງຕາມດອງໂດຍຂ້ອຍນຶງຍັງຕຽງຍັງແຊມພໍໄປຍັງຕື້ຕົກຕົກຕັ້ງມື້ຈຸດຮຽງໂຕນະຂ້ອຍສະຫຼັດເບື້ອງຈັ່ງຍັງຕົກເວມາຈຸດຮຽງແບບນີ້ໃຫ້ຍັງຖືການໂມເດລິງໃນ
cylinder ខ្ញុំអាចចុចវាជាប់ហើយខ្ញុំរើយក cylinder បែបនេះ ខ្ញុំអាចទាញវាមកអញ្ចឹងមក អូខេ ហើយខ្ញុំប្រើឡាញមួយនេះ ដើម្បី view វា ខ្ញុំសេរីវា ខ្ញុំយកតែ 8 ជ្រុងទៅបានហើយ ហើយកម្ពស់របស់វា ខ្ញុំអាច scale ត្រឹមតា 140 ចុះ ខ្ញុំអាចដាក់ត្រឹម 140 ទាំងចុះ 140 បែបនេះ ខ្ញុំទីមួយក្រាម បាទ បន្តមក ខ្ញុំនឹងចាប់ផ្ដើម make editable វានឹង ខ្ញុំ make editable ខ្ញុំចុចទៅលើនេះមក ខ្ញុំប្រើ line selection ហើយខ្ញុំឈរទៅលើ polygon មក ខ្ញុំសិលេចខាងលើទាំងអស់នេះ ខ្ញុំចុចលុបចោល បាទ បន្តមកទៀត ខ្ញុំឈរទៅលើ edge mode នេះមក ខ្ញុំឈរទៅលើ move tool នេះវិញ ខ្ញុំនឹង select ខាងលើនេះ គ្នាយើងអាច ប្រើនៅលើ select នេះ ហើយយើងយក ring ឬក៏ loop នេះណា យើងយក loop នេះមក មក select បែបនេះ ដើម្បី select ទាំងអស់ ឬក៏ គ្នាយើងអត់ចូលទៅក្នុងហ្នឹងទេ គ្នាយើង អាច show ទៅលើ edge mode ហ្នឹងមក ណា ហើយយើង ចុច arrow V ចុច arrow V យកមក វានឹង ឲ្យ យើង អញ្ចឹង យើង រើស យក select ហ្នឹងមក ណា យក select ហើយ គ្នាយើង អាច យក loop select ស្ិន បែបនេះ បាទ អូខេ អញ្ចឹង យើង select ចឹងមក បន្តពីបានអញ្ចឹងហើយ ខ្ញុំនឹងចុច arrow T ខ្ញុំប្រើ scale arrow T ខ្ញុំអាចចុច control ហើយខ្ញុំអូសចូលបែបនេះ ណា ខ្ញុំអូសចូលបែបនេះ ខ្ញុំចុច shift មួយទៀត ដើម្បីឲ្យវាមានភាគរយឲ្យយើងឃើញណា អញ្ចឹង ខ្ញុំអូសចូលទៅក្នុង ឧទាហរណ៍ថា 70% ណា ខ្ញុំអូសចូលទៅក្នុង 50 អញ្ចឹងចា អូខេ ខ្ញុំអូសចូលមកក្នុង 50 បែបនេះ បន្តមកទៀត ខ្ញុំនឹង ប្រើទៅលើ move tool វិញ ខ្ញុំចុច arrow E ហើយខ្ញុំចុច control ដែរ ខ្ញុំចុច control ទាញវាមកលើ បែបនេះ ដែល ខ្ញុំចុច shift ដែរ ដើម្បី ឲ្យវាបង្ហាញនៅ សង់ទីម៉ែត្រ ដែល យើង ឃើញ អញ្ចឹង ខ្ញុំ ទាញ មក លើ ឧទាហរណ៍ ថា ខ្ញុំ ទាញ 50 សង់ទីម៉ែត្រ ចឹង ចុះ ណា ខ្ញុំ ទាញ 50 សង់ទីម៉ែត្រ បែបនេះ បាទ អូខេ ហើយ បន្តមកទៀត ខ្ញុំនឹងប្រើប្រាស់នៅ subdivision surface អូខេ ខ្ញុំ អាច select ទៅលើហ្នឹងមក ហើយ ខ្ញុំ select ទៅលើហ្នឹង ហើយ ខ្ញុំ ទាញ អានេះ ចូល បែបនេះ ឬ ក៏ អត់ ទេ គ្នា យើង អាច select ជា បាន យើង ឈរ ទៅលើ cylinder របស់ យើង ហើយ យើង ចុច alt ជាប់ មក ហើយ យើង click ទៅលើ នេះ យើង click ទៅលើ subdivision surface ហ្នឹង មក ណា អញ្ចឹង វានឹង យក cylinder របស់ យើង ទម្លាក់ ចូល ទៅ ក្នុង subdivision ហ្នឹង auto បន្តិច តែ ម្ដង បើ ចាំ ទាញ ចូល ទេ អូខេ បាទ អញ្ចឹង យើង ត្រូវ កែ ប្រែ មក ចំនួន ទៀត ដោយ សារ យើង ដាក់ ចឹង ទៅ ដល់ពេល យើង ដាក់ subdivision ហើយ cylinder របស់ យើង វា មាន លក្ខណៈ មូល បែប នេះ cylinder របស់ យើង ណា បាទ អញ្ចឹង ខ្ញុំ អាច បិទ នេះ សិន ខ្ញុំ ឈរ ទៅលើ វា ខ្ញុំ ចុច arrow Q ណា ខ្ញុំ បិទ subdivision ហ្នឹង បិទ effect វា ចោល សិន ណា បាទ អញ្ចឹង កន្លែង នេះ គ្នា យើង ត្រូវ create នៅ line មក ចំនួន ទៀត ដើម្បី កុំ ឲ្យ វា មូល អូខេ ឧទាហរណ៍ ថា យើង មើល មក កន្លែង នេះ ឃើញ វា អត់ មាន ចេញ មូល មក ចេះ វា មូល មក របៀប នេះ វា smooth យក តែ ម្ដង អញ្ចឹង ដើម្បី កុំ ឲ្យ វា smooth ទៅ អញ្ចឹង គ្នា យើង ត្រូវ ប្រើ line មក cut វា ណា អញ្ចឹង ខ្ញុំ ឈរ ទៅលើ edge mode ហ្នឹង មក ខ្ញុំ ឈរ លើ cylinder ខ្ញុំ ឈរ ទៅលើ edge mode មួយនេះ ខ្ញុំ right click ខ្ញុំ យក ពាក្យ ថា loop cut ណា អូខេ អញ្ចឹង កន្លែង ណា ដែល យើង អត់ ចង់ ឲ្យ វា អត់ ចង់ ឲ្យ វា វា smooth ខ្លាំង ពេក ណា អញ្ចឹង កន្លែង នេះ អត់ ចង់ ឲ្យ វា smooth ខ្លាំង ពេក គ្នា យើង add ចេះ តែ មួយ មក ខាង ក្រោម នេះ ក៏ អត់ ចង់ ឲ្យ smooth ខ្លាំង ដែរ អញ្ចឹង យើង add វា មួយ ចឹង មក បន្តមួយ ចឹង មក ណា បាទ ខាង លើ នេះ កន្លែង នេះ អញ្ចឹង កន្លែង នេះ ខ្ញុំ add វា មួយ ដែរ កុំ ឲ្យ វា smooth ខ្លាំង ពេក នេះ ក៏ អញ្ចឹង ដែរ កន្លែង game នេះ ក៏ អញ្ចឹង ដែរ ដូច គ្នា ណា បន្តមក ខាង លើ គេ នេះ យើង add វា បែបនេះ ខ្ញុំ ដាក់ វា ត្រឹម នេះ ចុះ បាទ អញ្ចឹង យើង អាច ទៅ មើល ទៅ test វា មើល សិន យើង បើក subdivision របស់ យើង វិញ មក អូខេ អញ្ចឹង វា lane smooth ដូច ម៉េច ណា បាទ ដោយសារ យើង មាន line មាន អី cut វា អញ្ចឹង មក បាទ
bà chẳng cái này khi nhóm nâng cho tới lơ cylinder và dưỡng khi bật ở khi bật sofa và dưỡng xem á khi chờ sọc xíu khi cho tới lơ polygon mode hay khi nhóm sẽ lại tập ảnh khi nhóm control A khi nhóm nâng khi nhóm extrude phía nè đảm bây giờ viên mình cầm ra hả lý dưỡng thuần chế vì to mình cầm ra hả nhé giống khi nhóm nâng right click khi nhóm dọc biệt hả extrude bà hay cái này nick khi dưỡng thời create nơi khép này không nè bây giờ ọt create khác với admin cầm rộp bây giờ thì được khi nhóm bài nó video môn chó nè bà chẳng như tiếng tiếng video khá nóng rồi trên cao các bạn ấy bởi khi dưỡng cho ai cầm ra trên cao cái dưỡng tìm một cao mà chẳng là video khá nóng khi dưỡng tiếng tìm một cao nóng bằng này mà nếu khi nhóm tiếng châu một cao nóng chẳng mà rồi dưỡng rồi dưỡng tập bác sắp đi vi sinh bây giờ mình mà nè bà ok hay khăn cao nít khi nhóm nâng cho tôi lơ sẽ lên đơ bây giờ khi nhóm cho tôi lơ point mode đi khi nhóm sẽ lại cho môi này mà nè nhóm sẽ lại cho point nơi cả đá ghê nắng nói khi nhóm khi nhóm rồi như lăng lờ bằng nè đang bây giờ mình lại cả nãy port đó nè bà ok ai viên miễn hiểu port được khăn nông bạch nè ok bằng nông chọc ủ thì hoa là bằng nông chọc và tôi mà tiếp khi dân khi nhóm năng create này là như thế cái lại co và viết này cái lại để dân bằng vừa sẽ mẹp dân mình cam cam nó sẽ mẹp dân bằng vừa cầm rộp đồ rồi cặp bông và dân ở vị trù khi nhớ bà chẳng cái lại nick khi nhóm năng pra pra này là thu nét line và dân line và dân để mình sạp sạp nó khi nhóm ai pra pra này là highlight ok thì khi dân ai đồ plan và viên này mất nhé cho H2 nâng xí, 2 nâng xếp chân mắt hay chấp đám bà rùm mà đi về nè, bà rùm đi về nè nhưng tìm cho mà lơ bạn đi mắt ở đây khi nhóm bà rùm về trong tại ủ thì họ đọc bà mùi sân khăn lớn thì có đọc bà mùi đai tới nè, khi nhóm ai đã đọc bà mùi đai mơ sân hay khi nhóm xảy ra cặp bù hòa viết cặp bù hòa viết dương đại smile cầm rộp bà dương này nè cầm rộp bà dương đôi chìa 20 từ bộ nâng 20 cm nhưng ta 20 nữa ok vì tàu chiên bao giờ nấy dương vịt vì trên màu bên nó xám sấp nấy đã xám sấp đá bà ok khi mà cho từ không là top top view với cái dương nhầm bờ mà nó top view đấy vì dù mơ chiếm mà nấy dương mơ đăng tới về thông với tôi smart này ở đó bà mà thấy bốn anh em mà thấy bốn đi thế đây nó ok bạn này nhưng cho từ perspective view với perspective view trong nó nhưng chắc đam sẽ là con bởi vì này ở về mình cũng vừa chung trả nó chẳng cái này khi nhóm nâng pra nơi ở em angle đi mà sẽ về trả nó khi nhóm rung về trả cho nó thì họ thà bốn quan trong sân sót nãy bốn con chân sân chó này và hai bài tập mà tiếp đảm bây giờ viên là viên miên cầm rạc bạn này ở viên miên cầm rạc bạn này này chân khi dương tra tra nơi slide mới tiếp để miên sạm nó nãy dùng ai tra tra nơi ấn slide này nhưng tra tra nơi ấn slide nhưng sẽ về tối sân nó nhưng sẽ về tối này ưu tiêu thay khi đã trắng rồi có đã buồn xong thì mà sẵn cái gì nhưng đã buồn xong thì mà chẳng đó hay sai vào viết nhưng giờ phải bốn xong thì mà được nhỉ nhé chẳng như dương thọ ra bị môn máu dương para nữ nữ ní muối para nữ sweep nhé para nữ sweep đầm bấy ở viết miên miên lẹ cả nãy bạn nhỉ ở miên object bây giờ miên trong tre rục tranh màu bạn nhé này bạn chẳng dương dương select line nhưng pin nó máu line nhưng pin nó máu hay dương rồi như cái ground sweep nhé bạn chẳng viết nữa viết đồng bài hai như dương bạn này cái dương mơ mau cái này nít nít à vậy để dương chọn bán cái dương chọn bán lại cái nào sruit bạn nè nè phần tai được không nít đập về để dương đặt chân má à thằng cầm nít trên mặt sruit chẳng nói phần tai thằng lớn vì trên lại cái nào trùng bạn như vậy smile bạn như vậy chân cái này nít cái dương thử cho tôi lơ sweep năng má hay cái dương mau mơ cái này nè bình khiên như má nè đặt thạch về trên chân má nó vì trên là dương trên vậy nè bạn bạn ok chẳng bắt đầu bị ban chẳng ấy khi dương ai khi nhóm ai show tới lờ đi bao giờ này ăn mút bao giờ này má khi nhóm ai đại về rào mình nít này về mút
dương ai sợi vía sợi vía mưa tam nắng má ok nè sợi vía mưa tam nắng anh ấy bị hiện hiện thông bế khi mà ai sợi vía tàu chân hàng đi tiếp khi mà đã khi mà đã pi cho pram sạm mưa sẵn khi mà đã pi cho pram sang thì mày bật nè rồi vào pi cho cùng bảy tùm hôm bảo vía nè ba bảy thế bảy thế ឧទាហរណ៍ថាប៉ះនេះសិនចុះនេះយើងខ្ញុំឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំយកប៉ុណ្ណឹងសិនហើយចាំយើងសេរីវាបន្តមកទៀតឥឡូវខ្ញុំសេរីទៅហើយលេខរបស់យើងនេះខ្ញុំដាក់ហើយវាខ្ញុំទាញចុះបន្តិចមកហើយដាក់ត្រឹមនេះទៅបានណា angle របស់វាណាសេរីវាឲ្យឲ្យឡើងជាងតិចប៉ុណ្ណេះឧទាហរណ៍ថាប៉ុណ្ណឹងបាទឧទាហរណ៍ថាយើងដាក់ប៉ុណ្ណឹងចុះហើយបន្តមកខ្ញុំចង់ឲ្យវាមានលក្ខណៈបែបនេះឥឡូវយើងទៅមើល sample របស់យើងនេះវាមានកន្លែងនេះវាចេញមកស្រួចចេះណាខាងលើខាងក្រោមហ្នឹងអានេះកន្លែងមុខវាដើម្បីឲ្យយើងពពលវាបានណាបាទអូខេអញ្ចឹងបើយើងមើលអ្វីដែលយើងកំពុងតែ modeling នេះវិញវាអត់មានចេញមកមុខស្រួចបែបហ្នឹងឲ្យយើងទេអញ្ចឹងគ្នាយើងត្រូវឈរទៅលើ sweep ហ្នឹងមកណាឈរមកលើ sweep ហ្នឹងមកគ្នាយើងអាចឈរអាចចូលមកនេះ object ហ្នឹងគ្នាយើងមើលមកកន្លែង detail ខាងក្រោមនេះណា detail ហ្នឹងវានឹងមាន line ឲ្យយើងបែបនេះអញ្ចឹងត្រង់ line ហ្នឹងគ្នាយើងអាចទាញវាឲ្យស្រួចឬក៏ឲ្យវាស្មើគ្នាបានណាបាទឥឡូវអានេះគឺជាកន្លែងចាប់ដើមរបស់វាឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំទាញបែបនេះវានឹងចេញមកពីចំណុចតូចទៅធំបែបនេះបាទបើគ្នាយើងអត់ចង់បានអញ្ចឹងឧទាហរណ៍យើងចង់បានឥឡូវតូចវិញគ្នាយើងអាចមកសេរីចំនេះវិញមកណាឃើញទេអញ្ចឹងវាចេញពីធំមកតូចបែបនេះបាទប៉ុន្តែត្រង់ចំណុចនេះយើងចង់ឲ្យបានមកកណាត់នេះមកកណាត់ចុងក្រោយនេះស្រួចអាមកកណាត់ចាប់ដើមនេះវាស្រួចដូចគ្នាធំតានៅកដាលនេះទេអូខេអញ្ចឹងត្រង់ចំណុចនេះគ្នាយើងអាចឈរមកលើនឹងមកដាក់ម៉ៅមកចេញសញ្ញាព្រួញបែបនេះមកណាសញ្ញាព្រួញអញ្ចឹងហើយគ្នាយើងអាចចុច control ដើម្បី add point វាមួយណាចុច control មកយើង add point វាមួយបែបនេះបាទអញ្ចឹងអា point ចាប់ដើមនេះខ្ញុំអាច right click ខ្ញុំដូរ point mode របស់យើងណាដូរ point type របស់យើងខ្ញុំអាចថាយកថា zero angle បែបនេះហើយខ្ញុំទាញមកក្រោមបែបនេះអូខេអញ្ចឹងគ្នាយើងមើលខាងក្រោមនេះវាស្រួចមកបែបនេះយើងណាអានេះយើងអាចសេរីមកពេញចិត្តខ្លួនឯងទៀតទៅណាឧទាហរណ៍ថាចង់ឲ្យស្រួចទៅប៉ុណ្ណាណាយើងអាចទាញចឹងបានខាងលើនេះដូចគ្នាដែរខាងលើនេះគ្នាយើងអាច add កន្លែងនេះមកចុងនេះមកទៀតមក control ចុច control ហើយ click វាមួយចឹងមកបាទអានេះ right click យក point យក zero angle ទាញវាមកក្រោមដូចគ្នាណាទាញវាមកក្រោមដូចគ្នាឲ្យស្មើគ្នាចឹងមកបាទហើយនេះយើងចាប់ដើមសេរីវាមកចង់ឲ្យបានវាស្រួយប៉ុណ្ណាអូខេខ្ញុំអាចទៅដូរ size នេះតិចទៀតមកព្រោះអានេះមើលទៅនៅរៀងធំហើយប៉ុណ្ណេះដូរវាស្រួលចឹងអូខេហើយខ្ញុំទៅសេរីនេះរៀងធំវិញសេរីនេះរង្វល់ជុំវាច្រើនវិញមកបាទនេះហ៎អូខេណាអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំយកប៉ុណ្ណឹងចុះបាទប៉ុណ្នេះរួចរាល់របស់យើងអាចមើលវាពីលើនេះវាចូលគ្នានៅនេះវាចូលគ្នាជាមួយនឹងសាច់របស់យើងហ្នឹងបើអត់ទាន់នេះទេគ្នាយើងអាចចុចទៅលើ sweep នេះមកហើយចុចអសរនេះមកអសរ T ដើម្បី scale វាណាគ្នាយើងអាចលើកវានេះអាចលើកអារបស់វាមកលើណាអាចលើកអារបស់វាមកលើសិនណាមុននឹង scale យើងអាចទាញវាដាក់ចំចំណុចកណ្ដាលបែបនេះអូខេហើយខ្ញុំដោះវាចេញខ្ញុំចាប់ដាក់ scale ខ្ញុំចុចអសរ T ខ្ញុំ scale វាមក scale វាចូលក្នុងតិចអូខេប៉ុណ្ណឹងចុះ
Bà nhưng ai sẽ gặp phù hợp với tiết tiết ở việc mà đo mọt độ như mọi người anh ấy bây giờ này đồng vô chung bây giờ này nhưng mà ở việc đó đo mọt độ bạn này nhé ở việc bạn này cho bà hai tòa mà tiết dương là nâng cu nơi cùng rộ bảo viên cùng rộ bảo viên này nè cùng rộ bảo viên này chẳng khi dương ai create nên đi thăm mây bằng tiết mát Slender thăm mây bằng tiết khi nhầm cho tới lớn khi nhầm vô Slender bằng tiết mát ok hay khi nhầm đặt về cặp bộ viên được chỉ hai sớt phần năng máu bỏ dường ấy lấy bộ rùm về ai bộ phần cái này chẳng máu ok thì hai được bộ phần này phần này chó hay khi nhầm năng make edit the ball về khi nhầm make edit the ball bạn này khi nhầm dọc line mút khi nhầm phở khi nhầm ai bật ở hàng cao này chào sẵn nữa cầm ở về display thì anh bật cái sân đấy mùi nè anh chết anh cầm đi lấy cái nhóm group anh hay hào nhá nhóm anh group đi mùi trong nó nhóm right click nhóm vô group bạn nè ok lấy cái nhóm bật khăn cầm anh chào sân nhóm khi nhóm bật với chào sân là bây nghi số mới bạn bạn nè chẳng cầm rau bảo dưỡng khi nhóm cho tên là polygon mode line select sân nó là vì tập hóa lục lục bản này bạn ok và to mà tiếp những thua đôi bị môn môn chẳng nhóm năng create nơi này về mùi sáng không cho tờ lờ line cho tờ lờ ếch một đến to mắc nhóm right click nhé nhóm right click nhóm dốc lục lục khác bạn này dương sẽ lại ngay để dương cho ngay về smooth đó này và một khác với bạn này hoa dòng mắt này được như đá khác bạn này bạn ta thoáng tay lại nhanh chóng là việc port port hiện port cho được không bạn nhé chẳng có lẽ như không ai không ai đặt lại nhịp tí hay lại nhanh nhầm tí tìm màn chết má bà người ta mất tiếp nhưng mà trẻ sau ví nhầm vô select hay khi nhầm vô loop ở dưới loop select bạn nhé nhưng trẻ sau ý khi tin với khách hàng thì khi muốn với cho một khách bạn này, ok, khi mà giờ ai muốn khi giờ cái đấy khi tin với mà lời bạn này làm bởi vì ở về hiểu mù đó này, hay lại như hiểu hột cho cái nó, bà, khi mà ai create nữa cầm ra ở về hỏi nó, đấy, khi mà cho polygon mode control A, hay khi mà extrude về, khi giờ extrude bạn này chỗ một khăn ok thì hồi tập bản năng chắc top mark này dưới ai prapra này là subdivision mùi nó nhưng select blur slender nó hay nhưng ai chụp áo này click về tại mặt đầu vì thay lại chỗ dưới auto một tỉnh đấy bạn ok anh chơi dương mơ nó là lại dương tiên mình nhé vì hiện port port cho khăn bạn này nhé anh ấy hiện hiện cao mà lỡ bạn nhưng tập báo bao dương vĩnh bottle bao dương vĩnh đồ bao dương nữa bạn chẳng thoáng cho nó nhé khi nhóm nâng copy này mua dọc nó làm bấy dọc mà đặt nơi khi nóng cầm rộp bởi dưỡng này cầm rộp bởi dưỡng này chẳng lại nhé khi nhóm copy này mua nhé khi nhóm cho tôi lơ mũ thu vật nhé hay khi nhóm nâng chơi control nhóm copy viết vì dọc mua lần này dọc mà đặt nâng cầm rộp bởi dưỡng ba khi mà scale về thông đi mà bật anh ấy với anh ấy khi mà ai copy về trên nhưng mà mình ai tìm về trên việc nông cực này mà vậy để dân copy này mà nhưng mà ai tìm về do nó ăn cả như vậy và có mọi việc nơi không nào đấy chẳng dân bật nào thì tới với đau giờ làm việc ok ở đây nhận bật nào làm sẵn nick sweep bao nhiêu nick nhưng nó khi tin viết không chơi giả số thế rồi bia bạn nhé ai bên đấy nơi không đi bao giờ bạn khi chơi lần này khi nhom bùn có bùa bao giờ nhé khi nhom bùn có bùa bao giờ bạn nhé ok
chẳng nick nhom group bia mùi đà nó nhom chích áo là sao chì ok dân tập bài group bây giờ nào bây giờ mùi này với bà nhom display bây giờ nhom ập vô là nhé bạn ní nè chẳng nick cái chiếc đó anh cái chiếc cầm rô bây giờ là dân bán modeling nè chẳng cái lại nick nhom chơi lên nào đấy nhom anh chơi là sao o cho nó scale bia nè rotate bia bạn nít khi trẻ sọ so y với đầm bấy mù và bởi vì trên nhà pro bạn nít ở trời tạm hạ nít dương khi dương ăn chơi từ lời icon này nó nhé vì trên nhà dương bạn này ok chân khi dương ai giờ đã material về tới rồi đấy thì họ khi create material mấy picture bảo vì nó khi create bạn nó khi nhóm làm tiền với từ lơ này từ lơ group này bởi khi dương tài liệu từ lơ object vì apply tới object ណា ដែល យើង បាន តម្លាក់ ហ្នឹង ទេ ឧទាហរណ៍ នេះ នេះ វា វា នៅ ក្នុង group នេះ នៅ ក្នុង group របស់ យើង នេះ អញ្ចឹង វា object របស់ យើង វា មាន ច្រើន វា មាន subdivision វា មាន sweep អញ្ចឹង ទៅ អញ្ចឹង បើ អ្នក ទាំង អស់ គ្នា ចង់ apply ទាំង អស់ តែ ម្ដង គ្នា យើង ខ្ញុំ control z វិញ undo ខ្ញុំ ទាញ វា តម្លាក់ ទៅ លើ group បែប នេះ ទៅ លើ null របស់ យើង ណា អញ្ចឹង វា នឹង apply ឲ្យ យើង ទាំង អស់ បែប នេះ អូខេ បាទ អា នេះ មួយ ទៀត double click ខ្ញុំ តម្លាក់ ទៅ លើ null ទី 1 ដែរ ដូច នេះ ដែរ sau mà tiếp khi dân ăn đồ po với nè mà đi tìm mua mình khi dân ăn đồ po với chồng á thì chồng đã po ấy có đã po nhưng một điều là nhưng đã po này chăng này nhưng đã po này chăng chó à này dân đã bật lên chồng á anh chơi chắc bài ok anh chẳng tệ tôn chùm môi nâng ca mô đời liên dưỡng cư miên bậc bánh hay ở con đường bằng kinh nghiệm xe mẹt ca tạm án hay dương nâng chụp kinh nghiệm nấy video của tỏ tiệm